इसने टैनो शरबत पीता 27 तरीक ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ। ਇੱਥੋਂ ਇਹਨਾਂ ਰਾਤੀ 8:30 ਵਜੇ ਨਾ ਕਿਹਾ ਜੀ ਇੱਥੋਂ ਲਾਹੌਰ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਇਲਾਜ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ ਟੀਕਾ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਇਹਨਾਂ, ਟੀਕਾ ਲੱਭਦੇ ਰਹੇ, ਨਹੀਂ ਲੱਭਾ। ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਲਾਹੌਰ ਮੇਓ ਹਸਪਤਾਲ ਚਲੇ ਗਏ ਹਾਂ। ਉੱਥੇ 2 दिन ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਜ 12:30 ਵਜੇ ਇਹਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ है। जो है टमाम उधर भी गई सर्जिकल साइड नहीं, वो वॉश करवाना होता है ना, वो स्टमक वॉश के लिए उधर We have received 62 patients with drug intoxication and poisoning due to cough syrup which they took for intoxication. Out of those, up till now 17 have expired and 15 have been discharged from the hospital after receiving treatment.